Luag mus Thaib ua luag mas coob tas. Hmoob Nplog tuaj ua zog Thaib. Qab no yog peb pab niag na. Tam sim no mas tab tom mus tsev na, maj maj mas khwv tag tag. Hnub no sawv daws yuav mus tsev lawm na. Peb cov no yuav mus tsev na. Hais loo YouTube na. Pab no yog peb pab niag na. Pab no mas, tom no mas yog lawv li coob tas tas, lub tsev no puv nkaus li na. Lawv hais ib vam peb na, 10 hnab noob na, tab sis mas yog cog tiag xyov 10 hnab noob puas txaus mas lawv cov noob pob kws ntses loj. Ob daim, lawv hais 10 hnab noob, cuaj hnab noob xwb, peb yog 11 ob hnab nyuam qhuav 13 txhiab xwb ne. Peb saib li no xwb na. No mas cov neeg ua zog coob tas tas, 30 40 leej li na. Yog lawv tias 10 hnab noob no ces lawv yeej los cog tag 11 ob hnab ntag. Peb ua ib hnub, lawv tias cog peb hnab noob xwb no peb mus cog yuav luag tag tsib hnab peb yuav tau tsib.